Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, биһиги Амма улууһун Сулҕаччы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Сунхалыров Вениамин, Протодьяконов Марк нэһилиэкпит музейа сайдар кэскилэ бырайыагы кэпсиибит. Сулҕаччы нэһилиэгэ Амма улууһун биир киэн историялаах кырдьаҕас нэһилиэгинэн биллэр. 1990 сыллаахха Сулҕаччыга нэһилиэк баай историятын сырдатар аналлаах музей тэриллибитэ. Биһиги кыраайы үөрэтэр музейбытыгар элбэх киһи кэлэн көрөн ыалдьыттаан барар. Соторутааҕыта биһиги биһиэхэ АСОШ один оҕолоро кэлбиттэрэ. Хомойуох иһин, музейбыт стендэлэрэ бэйэ оҥоруу витриналара эргэрдилэр, экспонаттарбыт эмиэ анал харыллар миэстэлэрэ витриналара суох. Сулҕаччыттан төрүттээх республика таһымыгар үлэлээбит, хамсаабыт дьоннорбут ааттарын тилиннэриигэ үлэни саҕалыырга сананныбыт, ол иһин баҕа санаа бырайыагын оҥорорго холоннубут. Бу биһиги алта ытык республика салалтатыгар үлэлээбит дьоннорбут. Бырайыак ыытыллар сирэ Амма улууһун Суоххаччы нэһилиэгэ. Бырайыак сүрүн идиэйэтэ нэһилиэк кыраайын үөрэтэр музей духовнай киин быһыытынан тэрийии, оҥоруу, турар проблема нэһилиэкпит музейы тупсарыы, саҥардыы, салгыы сайыннарыы хабар эйгэтин кэҥэтии тоҕооһо 2022 сыллаах хомус устар 22 күнүгэр Саха Республиката 100 сылын туолар. Сыала республика салалтатыгар үлэлээбит ытык дьоммутугар саҥалыы истиэндэ оҥоруу витриналары туруоруу. Соруктара ытык дьоммут туһунан үөрэтии-билии хаартыскалары, матырыйааллары булуу, компьютерга истиэндэ барыллаан оҥоруу, бырайыак сыанатын барыллааһын, оскуола коллективыгар, нэһилиэк дьаһалтатыгар бырайыагы көмүскээһин. Бырайыак үлэлиир былаана балаҕан ыйыгар аһаҕалыыбыт, кэлэр сыл муус устарыгар түмүктүүбүт. Билигин биһиги бырайыакпыт бэһис түһүмэҕэр сылдьабыт, оскуола коллективыгар бырайыакпытын кэпсээбиппит, үлэбит улахан сэҥэриини ылбыта, бырайыакпытын олохтоох дьаһалтаҕа көмүскүүр кэммитигэр маннык этиилэр киирдилэр. Бырайыак олоххо киирэригэр сөптөөх үбэлээһин 2022 сыллаахха көрүүнү дьүүллэһэргэ улуус республика социальнай хайысхалаах бырайыактарыгар кыттарга сайаапка ыытарга, онон бырайыакпыт үлэтэ былаан быһыытынан баран иһэр. Бырайыак үбүн барыллаан ааҕыыта 101 105 солкуобай буолбута. Бу биһиги маннык саҥа битириинэлэри уонна передвижной стендэлэри хакаастыыбыт. Холобур, стендэ маннык оҥоһуллуон сөп портрета республика салалтатыгар тугу үлэлээбитэ уонна киниэхэ аналлаах хаартыскалар. Бырайыак түмүк маннык көрүөххэ сөп: кыраайын үөрэтэр музей нэһилиэгин духовнай киин буолуо, музей салгыы сайдыыга тирэх буолуо, кэлэр ыалдьыттары нэһилиэкпит тупсаҕай көстүүлээх музейбытыгар үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Бырайыак салгыы сайдыыта, музей иһин салгыы тупсарыы үлэтин ыытыы, музей материалларын компьютерга киллэрэн аныгылыы технологиянан виртуальнай эбэтэр интерактивнай музейы тэрийии, нэһилиэк туристическай маршрутугар киллэрии. Болҕомтоҕут иһин махтал!